Къамел ду Махачкалара. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю Умаханова Джамиля, режиссерски пульт хьалха Саидгусейнова Светлана. Шу ладугӀуш ду керлачу хаамашка. Канкун аьлла мексикански гӀалахь дӀаяьхьначу дуьненан чемпионатехь дашо медалаш яьхна дагӀастанхоша Муртузалиев Чарака, Меджидов Гаджис. Муртузалиев хилира дуьненан чемпион 48 терзанан килах, Меджидов 91 килахь. Дуьненан юкъара къийсамашкахь дакъалаьцира дуьненан 68 мехкара 500 спортхочо. Царна юкъахь яра Таиланд, Россия, США, Украина, Беларусь, Швеци, иштта кхин дӀа. Дагадайта оьшу шу, тӀаьххьара тайски боксехула йолу российски сборни столам баьккхина хилар 2012-чу шарахь Санкт-Петербургехь дӀаяьхьначу чемпионатехь. Дагестански парламентан президиум билгалдаьккхина Халкъан собранин сесси дӀаяхьаран хаттарш. Кхечу дӀаяьхьира вице-спикера Давдиев Камила. Дийцаре боларшкахь сацам бира кхоалгӀа 31-чу маехь парламентски сесси. Дийнан повестке юкъадалийна 22 хаттар. Цкъа хьалха фракцешан викалша дуьйцур ду актуальни хаттарш. КхоалгӀа дешарехь парламентарийша викал дийр ду административни бакъонаш талхоран ДегӀаста Республикан кодексан юкъа хийцамаш далоран хьокъехь долу законопроект. Иштта дагахь ду хийцамаш дан о нормативных актах Республики Дагестан аьлла законопроектна. Правительстван сахьт даьржина хир ду Россин президентан майски указашца билгалдаьхна социально-экономически кхиоран Ӏалашонан гайтамаш кхочушъярна. ДегӀастан премьер-министрас Дунов Артём куьйгалла деш дӀаяьхьна Акушински, Левашински районашкахь нуьцкъала догӀанаш деана тӀаьхьалонаш листарехула йолу кхеташон. Цуьнан дешнашца оьшуш ду билгалдаккха юртбахаман некъашна хиллачу зе-барам. Россин ДегӀастахула йолу МЧС-н коьрта урхаллонан куьйгалхочо Казимагомедов Нариман бина хаамца, адамийн юкъахь зе хиларш, хӀаллакьхиларш бац, хӀусамаш, дахар латторан объекташ талхийна дац. Дунов Артём билгалдаьккхира оьшуш хилар Ӏаламан аьтту боцу хьелашкахь хилла тӀаьхьалонаш дӀаяха муниципальни кхоллараллашна оьшуш долу гӀо дарехь. Славянски йозанан культуран де билгалдоккхур ду кхана регионан масех муниципалитетехь. И хаам бина ДегӀастанан культурин министерстван халкъан кхоллараллин цӀийнан пресс-службехь. Даздаран дозанашкахь дӀаяьхьна фестивалаш, гайтамаш, книжный ярмаркаш, поэтически дешарш, иштта кхин йолу мероприятеш. Конференцехь дакъалоцур ду культурни декъера юкъараллонан, динан гӀуллакххоша, Ӏилманчаша, «Наследники» аьлла декъера кегийрхоша. И даздар дӀадахьаро таро ю оьрсийн культура шуьйра яржо, кегийрхой хьашт алсамдаккха, оьрсийн мотт, классически литература Ӏамо. Лулар ду таханлера уьйраш чӀагӀъян. Мероприяти вовшахтоьхна ДегӀастан культурин министерствос, халкъан кхоллараллин республикански цӀийно. Махачкалан бахархошна хӀиттор ю 10 000 хьекъале аьлла электроэнергин счётчикаш. Республикански зӀенийн компанин пресс-службехь бина хаамца, кху заманлера счётчикаш ю дикачул пайда болуш, церан таралло гулда, кхаба энергогайтамаш. И прибораш леларо тараллур ю лелийна электроэнергин учёт я, киловатташ ца лечкъойта. И счётчикаш юхкур ю веа специалистах йолу кхаа бригадас. ДегӀаста Республикан правительстван председателан гӀоьнча Омарова Умупазил дӀаяьхьира кхеташон. Цуьнан дозанашкахь дийцира школьни автобусаш эцаран хаттар. Кхеташонехь дакъалаьцира промышленностан, энергетикан министран гӀоьнчо Арсланов Арслана, образованин, Ӏилманан министран гӀоьнчо Алиев Ширалис, финансийн министран гӀоьнчо Алиев Руслана, транспортан, некъан бахаман министерстван урхаллонан куьйгалхочо Магомедов Шабана. Республикас дуьххьара шен бюджетера ахчанца оьцур ю автобусаш. ХӀинццалц школьни транспорт оьцуш яра федеральни бюджет ахчанца. Спорт керланаш. Пхеа мехкара спортивни делегацеш чӀагӀдина шаьш дакъалацар цӀе яхана пачхьалкхан юкъараллин куьйгалхочун Осиатилов Суракат цӀарах йолу греко-римски латарехула йолу дуьненан юкъара чемпионатехь дакъалацар. Дуьненан юкъара къийсадаларш дӀахьур ду 1-чу июнера 3-гӀа июне кхаччалца Каспийскера Алиев Али цӀарах йолу спорт дворечехь. Карара шарахь турниран статус елла дуьненан юкъара аьлла. Аша ладуьйгӀира керлачу хаамашка.